Beth ti'n meddwl yw'r differences hefo y parti yn y UK a parti yn Cymru? Mae yna lawr iawn o wahaniaethau. Dwi'n meddwl bod hynny'n wir am bob plaid i ddweud y gwir. Dwi'n meddwl bod y blaid lafur a'r blaid geidwadol yng Nghymru yn eitha gwahanol i be ydyn nhw ar lefel Brydeinig, a mae hynny'n wir hefyd am y plaid ni'n hunain. Dwi'n eisiau bod yn ddiflas, ond mae yna dau draddodiad o fewn y blaid rhyddfrydol wastad wedi bod. Mae yna un sy'n credu yn y farchnad rydd, mae yna un arall sydd yn hwyrach yn mwy o'r ochr rhyddfrydol gymdeithasol felly. Ac yng Nghymru dwi'n meddwl bod ni hwyrach yn tueddu tuag at mae llawer iawn o draddodiad rhyddfrydol yng Nghymru yn seiliedig ar anghydffurfiaeth a capeli. A dwi'n meddwl bod y traddodiad yna dal yn eitha pendant o fewn yn plaid ni. Mae'n hagwedd ni at pethau fel cyflogi'r rhanbarthol a yn agwedd ni tuag at y gwasanaeth iechyd a'r ffordd mae'r gwasanaeth iechyd yn cael ei drefnu ac hyd yn oed ysgolion ac gyfundrefn addysg yng Nghymru fel plaid yn wahanol iawn i'r blaid ar lefel Prydeinig. Y broblem sgynnon ni fel pleidiau, wrth gwrs, ydy os wyt ti'n sôn am blaid ar lefel Prydeinig, y broblem ydy bod Lloegr mor fawr i gymharu efo'r gwledydd eraill i ryw raddau barn y blaid yn Lloegr sydd yn creu y dylanwad mwyaf. A dwi'n meddwl bod hynny yn creu tensiynau ar y degau. Ond mae'r traddodiad dwi'n meddwl bod be dyn ni eisiau cyflawni fel plaid yr un fath, ond mae'r ddau draddodiad hwyrach yn gweld ffyrdd gwahanol o gyflawni hynny.